Tame vande o taka no mani vosa. Ana kene va vande o ningan rewa. Turanga ne alo tambu ni kautana kauko ni no mani vosa endai ndai. O no dava rabarongo tukina no mani tamata. Mera biute ndona baga tuloa. Mera kilani non rabinaka e tigo be kemuni. Ni waso saka nene mami malumalumu. Ne bokoda nene mami balabalada. Mai masu na baga bini binaka na damu ni Jisu Kristo. Na iba mulan din ang duang-duanga. Amen. Dami sumutali na ikabintay inday. Bakalong at taikan dabata na kalo. Tomanta na nonda baga bini binasar baga lebuan na kalo na ikabini kuwa. Ndaro ni mai sote na koro binakongo. Menda mai rongo da kina na bosa ni kalo. Anda rongo da tiko ni tau tiko na uda na mbong isang walang ngani ke. Besa ibitike de alako tiko kina na uda. Na kalo sa baga teramen da ndonu makanan raki mama da ne kabenta indai. Meron da rongo da kina baga binaka na bosa ni kalo. Sa ubekin da bagi sa katiko ne kabini kuwa. Na batur buno baturanga tambani bono. Na kena buno baturanga buno baturanga kurba rua. Turanga kalebu nimbula binaka. Na balebu na nomuni bagai omuni tiko rawa. Ene kabenta indai niko baita bisar tiko ndono korma ite ilebu. Mai mbau mai maumi. Korongo kai toko sarai ni lomani bintong. Ungai mimiu tiko mai kia sabo leka tiko nandua. Au sasanga mi ubaga totol mai imbalate mu mai bagai tabi na kabini singa indai. Au kilani singa ni kalondo baga dalkana kalondo ngarava. Singa talanga ni kalondo baga tobo tobo. Na be ka ke de dakaba e kandina. Kanga membalete kanda. No mutiko ne kabenda indai ni berni rongo tiko ne bunau. Mo bande itakatiko ni sanga ni otiko baga dalka. Bande itakatale tingani ndona ka e bakayara ratiki uma iko mai kina na turanga ne kabini kuwa. Kandina nangarabi kalau, kandina telenga na nona itubo-tubo na kalau. O baka bini binaka takatiko na kalau ni rani, baka iyo me umai baitabi na kabini singa indai. Oso oso sartiko ntontonu me utiko ike nambongi, sama nung gerita na turanga na ilulu ni bewa lotaki, pero ni sosomi te giao mungai lako mai na kabini kuwa. Dona van lotung ntontonu moli bagi tabi talakina, ni kuwa mai rewa, o sama ni i bagantaroya, murani mai bagai tabi na kabini singa indai. Ntontonu me unangai lako kina na matau mengo, ya na matau mengo sa tiko tale tubutu me ulako sa rei biwa. Ia sawa, ona le bai tabi kina na moni matau mengo. Ia sama ni adona lako ini bio ya sawa, se kena ba ndaroi na lako i lokia mai rewa, ya na yado tigo ngana nona i tuba tuba na kalo. Tuna bango kana lele na bola i Jeremia, rosa vulga dio tini gandua, ni usaki lako iau na nanuma ni alonga na bukumundou. Na nanuma mandou binaka kina kasenga mandou da. Me usile vike mandou ni nuni binaka, e na venga una me muri. Gona nona nanuma na kalau, enda tigo kina na kawenda indai. Matalo tuba Kristo da bandalwena, enda vanga mauta tiko ni kalau, e tuba laka tiko ndoni tubu tuba menda na binakina. Ka kona kene bola tamba balangi, for I know the thoughts and plans that I have for you. Thoughts and plans for welfare, not for evil. To give you hope and a better future. Dotale, to give you hope and expected future. Ningau no lako kina ena, nona plan na klo, na nomu ve mataka, ona namaka kina na ve kabina ka kemenga. Maleta, maleta na binaka isega ni tiko ibura bura. Teme santua tini kabitu, kaini bola tamu na ve kabina ka kemenga, sana taka ngā mai daki. Wana tama ni rarama, ko seka buana ve bukiaki, se laurai bua, na yalo yalo ni ve ngole aki. O sa lako tiko mai, dame teka mai na outriga, whiti mai tōna turanga ni India. O nunu mai tia, tōna kai vea kapu, sau ni priko eo. Tako so mena ngau ni sala. Tuna koe, nuku motoka ea sa seka tuna diesel. Iko rani le pulia manta mai tōna wai wai. O kai, raunga ni o vonto mai, muna ke le sule no miso, tuna kai sesar tunga biau, na ila bongo. O le stu mengo na vi mbulu vitinangu, mai i saweni. I, mona le pulia manta no koe, mura ni whiki nā bo, eu taka taka tu mena bo, o senga. Ikonga mo ponto mai. Ono ke le tawana no mo iwai inge o mo tawana no mo taka o sambera tikongo. O la tingo ntona bi balu tak sang kutko mai. Tangi tiko mo ko tu no ko ni. Dorkan no mitinana. Au se so tini bia kawitanga no tangi. Au kawitanga mi songo totolo me renu la ko mai. Sule wana ison bensin ngori. Tono ka bina vale tamana. Binaka. Kentona singa la ko ni navua. Au tiko na service station kia. Gele review mo somo bi ko ni la bongo au kai kuni soma. Kuni soma. E whakatarana kalou, men mai sote ni kua. Ni urere tiko na vika sa ewa tiko mai, sa takos tiko na turanga, me via tuku na tiko, iau na nogumbulo iau se na kalou, no na whakawhaka ngana vistavi. No no mo tiko na kawenta indai, ni sambera tiko ni wunau, en duana ka e whakayara rataki ko mai kina na kalou. Na kena mbongi sara, na kena kawi ni kua, na kena nrake whakarau tako koe ngō, mera ni kakuni o dhalata kina, na dhawa e whakarau taka tiko mai na kalou me mbale tiko. Oni taka ni nabuke iko kina na kalou na kawe tindai. Wasa so wana kalou, e na kawe ni kua. Bita waka tiki tiki na ayatha ni lotu o lewena, ke na kao na numa, ronga dhamanda na wosi ni kalou, e na kawe ni singa tindai. Au singi lako tiko mai ngoka e na vuni lotu o lewena, au lako tiko mai ngoka na vuni wosi ni kalou, ko tele uti ko mai kina na turanga na kawe ni singa tindai. O kaku no lesta lala. Mala te ndona ngau na tukuna ndona turanga ndona vi valo te me Amerika. Ni apo sivi ko na kalo me lai bunau. E nona vani lotu ne kawe ni whakarawai. Tukuna on taka na system ni vani lotu, na speaker, bunau me nomi bunau ngo, na udi wai na bunau ndrabu isinga. Lako mani talatala warangoda koe na ndomo ni turanga, ama ni on taka na system, lako na bunau, udi wai na bunau ndrabu isinga. Singa ni tuwe tuki ange tuna wana turanga, lako bunau tarumbula, masu ni wakatutusa irna solimbula. Bunau ni talatala tarumbula, singa tuwe lako yani, sama ni liuta kirna masu ni wakatutusa, au ti sugna lotu. O te tolna mada oro suda mata kina tona turanga, na tona bunua ni voli voli. Wango na turanga ewe ni talatala. Wathaman tona mubuna utu ni singa boroya. Mai vei, no mbulotu. Hiyo. Ko buna utatu kina na udiwa ina buna rawisinga. Ketu ni talatala. Ya madao, tona buna uvalo mai. Balata, ni singin tuwe barongutu. Wango ni talatala. Ngio kila wadha ni nongulu tanga ni buna uya. Tona ka ne buna uya, wisa utaki ya, ubarong saratu ka ikia. Au buni tu ina tona buna uya. E wisa utaka saranga nombula. Ni sa wakila. Ni sa tobure mai o yelongu. Entu ana mate ni waivou. Ena nrawu isinga ni mbula. O lako turu matu. O via kati ngona kina. Ni kalau isinga ni kalau tau wakadalka. O via talo na tanga na ngau asoli mbula kino yau. Wasanga mulu wada tanda mbagi sauti. Rato vi walote tiko na Assemblies of God. O yau lotu esele. Ang turu tuna tuna muna muto. Wase yau tu na yadha ni lotu. Na vi roronga kede waka usea wakatu. Mbala ni waka samantaka tinga na lotu eji o yau esele. Ngau na sala ko kina na vosi ni kalau. Sa keruangan indo sa talo na tegi o vena ital-tal. Na ital-tal turanga ni asawa. Sanga ni kiro vie kilai na kalau nga sa kila na dhawa na itukutuku ni singoya. Ngai lako tiko na ibunao sa nongu kina nga na itukutuku. Dua tunga na terus sila kaleka sanga ni baba do na t-shirt. Ngai tarumbulo na ital-tal. Ramber talu na tuna puno na rarama. Sa tawasa mai na puno muto. Ni usa vivi mai ni. Na nunggu singan di na saranga na singa. Ni tau warau taka na kalau endo na itukutuku. Sanga ni mbale toala nga me sotawa na kau ngandreba. Endo na katumbale bu endo lawa na kalau kina numbula. Au vivi mai usa mai sauta ni ni tu na mate ni tal-tal. Au sanga ni ngui lata dua. Na singa e bunau taka na tal-tal na mati. Ngai vango na ulutanga, na vei talatala e wakana suri wani mata. Au ki wakasam tak na suri wani mata. Na kentu tolo. Au sana numunga ni tona kai lauti au suri na buno buntu kina, au sana mati. Na nongu toa mambula. Taro na talatala, tarumbulo sa viviani. Usali sota nini ditu imatan. Tungu na talatala, ndio emosi na uluna, linga ungidhaki. Ndio tungu na nandra, linga ungidhaki. Ndio emosi na ketena, linga ungidhaki. Ndio lenga na nauto, linga ungidhaki. Na kakene ngasa oyau. Sa pinangan di sini kawan tal-tal. Dia bakal lutu, elingan ku talaga idaki. Na singa ya, awa wakatula wakina. Au sawabu kita tukina na vura-vura ni kwa. Vitu sanga wulu wakatata na mate ni tu. Au mbutuka. A tiki vunga mai. E na ndua na wakatulewa. Na kakede. E na singarani tiki vu. E na ka o na numa. E na tiki vunga e na nomo wakatulewa. Everything starts with the seed of this season. Dona wakatulewa. And the seed ay tungoka. E na mbini mbini ni wakatulewa. Ranu sa wakatulewa sartunga ngo. Oh, e lasu ni tal-tal. Andona wakatulewa nguru. Oh, sing betana biona warongkia. Ndoti na wakatulewa nguru. Na bei wakatulewa ke do dhakaba. O sambuli endo na burabura i matamu. Na burabura o na dhuruma. Ke ndono na wakatulewa, burabura ndono. Ke dhala na wakatulewa, sana burabura dhala. Na watonga biku. Mula tana dawa. Na kalau e sing nona na wakatulewa biku. O setani talenga e sing nona na wakatulewa biku. Kalau ne sana matau ke na mbula rau wakale usara, setani ne sana mawi, e na mbutako rau rau warusa. Oi ko ilo ma ke na nomo wakatulewa. Rongo karuna endrava no wakatulewa. Ke tonu na kalau sa vaka vaka vila beti mbula rau wakale usara. Ke dhala setani tuku na pinaka. Mbutako rau rau warusa dorla wati eli. E na watau tiko no wakatulewa. Setani rokobo no wakatulewa na kalau talenga rokobo no wakatulewa. E na kavi ni kuwa e senga ninto na kavi e wakadalaka. Kalau e vinakata me tukuna viko si tal-tal si seng. Lotu si seng. Lotu malau se lotu leka leka. Mata lotu dawa ngoi senga ninto na wakatobo. E wakatiko ike na kavi ni singa nikuwa. Waso so tali buana turang. Ngona ai tala no leka leka una vuna ukina na kavi ni kuwa. Tala no ngo ka singa ninto ai singa ni kila. Kia wakai lotu wa Kristo. Niko usa waitavi mai mauni au sabaritu ni tutuni bunau na nangu lesson ini kuwa na iskeli tol sanga wulu kabitu don turanga turtu don vol tambu levu tika talanga ilamo iskeli au kelasar ngani don turanga sehingga idurtu mai bakan duar lamo ni bolutu. Nangono tukuna kina iskeli mitoko na nene polo tamu lebai tamera sarai talevi ko toka esam. O kila numo ko eseng o iskeli loma. Tiko ikea o iskeli ko anga sen kila nambala buno lau tu babu Italia. Niko au na vuna unga na bola itsoni waselima ena tikina ngai ono. Kavango na ivolo tamu ni sarai koe ko Jisu asakila sandende na nona ndabo sa tarongi koea o vembula sesingai. Kana tamata tavi mate sanga sakani tu e kauteu nei Sisili nangau na e wakaya walatikina na wai. Niu sengai lako tiku ngakina duatale sa liu viau. Tukuna Jisu tudake toruno modhe. Kalako ono iliga wikenda na kena ivola tambu babalangi na tsoni wase lima na tikina ngai ono kalako somo vango na kena rongo. When Jesus saw him lying there and knew that he had already been in that condition for a long time, he said to him, "Do you wish to get well?" The sick man answered him and said, "Sir, I have no man to put me into the pool when the water is stirred up. But while I am coming, another steps down before me." Jesus said to him, "Arise, take up your pallet and walk." Niko una via vuna utiko, e nantua na ivuna o e nambonge ndindai, na klausa raivatiko na kao lako dhuruma, ye tiko vua na ngauni sala mona vinaka kina. Na klausa raivatiko na kao sa lako dhuruma, ni bera ni oambuli, sember ni mbuli na burabura, na kalau sa reitha oti, na nomu be mataka. Ni bola bola tiko isikeli, na nona i bola ni reivotu, na bola ni isikeli na i bola ngani reivotu. The Book of Vision. Na i oti oti ni wasi ni bola ni isikeli, oti oti ni tiki ni bolo ya, ngai tukuna isikeli, ni yadha ni kalongo choba sama, sa tiko oti maikina. Na bongi ni kuwa, ni mberi ni ngai mbuli na burabura, sa tiko oti kina na kalau, sa lesuba oti mai, Sa rei talenga ko na ka o lako duru matiko ni ko sa kote tiko mo ko ya na ngauni sala mo na binaka ken. Enta bangera ke tiko na binaka. Senga nindu e data na binaka. Senga talenga nindu e ve vingo mana da. Au lai vesi ko na St. Giles. Na bali ni mula ni tobi mate ni bakasama. O lako ni vesi ko iki anga i redio mo buno e ngona o lako tiko nongo bunao na lotu kamuraki e na reicho. Semere ni lako na television. Ndo venga ona kedi ni bunao. O bunao ai ndo koto mene reicho bir na tobi mate. Mera mai baronga tana nongo i bunao. Na singa sa tuko na bunao ai. Kemanini rani masuk lagi ramantango. Iyo. Tuno ka bir na tobi mate. Nikilai na ital tal ratama dada konto bunao tiko mene reicho. Dan ndo baronga tikina. Iyo. Kwa satu serangango me masuk lagi kemani. Rangai veithi thivi mai na tobi mate. O ia lai sing tona lao e baudir. Na katalanga e radakawe na ntona nrau na paciente. Ni Roselian tona kemu ituki, e ntona nrau na paciente na itukia. Ni rabia katia nandalingamu, e rabia luba tasarangamu na kena posisi na tuki kina nandalingamu. Ngai saka ni ntona lao e baudir. Na ngora rasa wabu kiti au tukina, sa ntona kana nungkunto mumbula. Au sangai toron tona tabaya buani kau ngatu na bango bira. Ngona meme ni buani kau. Iyo, ngona meme ni buani kau. Na buani kau ngo, rakai na buani wai, raunga ni baka malu malungu taka na mate tobi community ko. Sanga ni rani bagotia. Yana kalau nda na baka masutango, ko na bagotia bang tono muni tobi mati. Pinakatal dala. Sangai torong entu tu bangga sang. Hoi ko tobi mate daw. Au kilangan ni sar tuikia, elengan ngabo. Hoi ko tobi mate daw bango ko bio. E o tal tala. Ninto dengo da ke bango. Baka umboi da tunan ra. Au tarangi rake. Sinto tu ko nila ka non ngabo ko. Ken mal male, se ninto e vina kata me da. Enta vina kata ke me binaka. Au sangai masu lagi ko tu isan ko. Ngai masu ya, sabakuru tal tu mene dengo isan ko. Satinia totolanga mo tambai ko talisan ko. Au sale tu ko na virna tal tal. Ni alai ni masu lagi St. Giles, dona kama da kawa. Mona raitu nga mo masu. Baleta, entona batura na manu manu. Mo relista ka na healing vir na toy mate, mo lebe talanga na missile ni rubuka chikumai. Sagan itu ay vetu ko na nilang ka na bakasama. Nikuwa ni raitu ka ni goka. Iko sira ni kabakango, may talo na takamanda, nakada, o lakaduru matiko. Sira ni dola ko mai. Ye me utuko na vikanda. Kanta kenda ko anta tamata i vala vala da. Roma tolu rosa bulu ka tolu. Sai vala vala da na tamata kenda nga. Enda sanga ni adobra na kai roko bikina na kalau. Sanga talanga ni tua vikanda ngo. E sanga ni tiko wa indo na lenga. Enda lenga tau doko tiko. Ana kai koti kenda mai kina na turanga. Ia neka wendende. Rongo ngona good news. Ona sanga ni ona lesu talala iki. Ona lesu ike. Sana biu keve mai ke. Wana kalau na nomi dola dola. O sana kautalesu no no bakadingo. O sana biu te mai wa na nomi valu. Iko na kautalesu no nganga. Ni mataka matho mengo sana dua tani na italo ni no mbula. Batanda tigongo ni kabitu ni singa na namba dua tani do bakaya do kaki na nakalo. Tarongo tisu o bien bula sisengai. Do you wish to get well? Do talaga mamandeo. Do you really want to be well? Kalau tigo manikwa, iko ngandre tigo mabinaka. Kalau talaga binaka tamo binaka. Au santo utalo no tavale bunule masula kan turanga pralasi. Kau sar mani tasir. Kau mai kino ana buno ni nortona tambahan liba liba. Kaya kaya lu bani istal dala. Masul kita mau mantu pralasi. Kau sar mai bal mai nakor. Anda butuh mai kino. Lo kan kino ya. Sa sine katu na lo mani bal ko anda butuh kino pralasi. Ono num der biali reida. Enam bulan sisen. Soba no loko tumber na pralasi ngo. So tumber ko na bosi ni klo. O wakil ani sa balata na biba mulai ana sing na batau biau. Ana batau sar ngabi ko atu mati. Kalau ko tingmani ko ana num ni ayaw na mai sutabi ko sang. Ayaw mai domong ani klo. Ayaw mai yayang ani bingkara bi ni klo. Na klo na sutabi ko no batu lo. O sa tumber ko ana bosi ni klo merani talabe no na bakambauta. Mengai masulaki ko. O sabakila ni sa talabe no na bakambauta sa mo sar buno da. Yalo ni pralase bit ko ya. O tinga sa torlinga na tudaki. Kero tombale. Atombala pralase. Tombalenga balele wakilan sa ni talan turuna sa il talan bakambute. O kai ntono mara manda to reseti ei to ta kamanda kamani menta be na turango o ti amu tumeri ko na boseni kalo mongo musule ko tal mara mongo smile tunga mebio. Kamani ni to ta kamanda menta be na turango smile tunga mana mara mongo. Kera katolu kai ni to ta kamanda menta be na turango ba mengo ko ira tal tala o ko tal nga prala stiko. Semberi vosa usa vosa ko sangai tiko mentambira ko pralas tu akai ko wana munngona oh iko tal ngola tiko. Sabola kamo kabwa ngalo iko mentanga sangai tiko molako. Rena ko tu sa mongor ndo talang na kai laga tikina. Tuko nantono serle mun lotu sile ko to mena na dai bintu. Done bin rendre o ko to mengore. Kanta na kaiviti ndo baka domombula. Bala tantang to funia na non telenga. Ana kanda kileten kina na kaiviti ya na vura ni tamatango. Rani bola tuni tabu tunu mide ngola kan bolumbula. Ora tombal tunga bawera. Iku sa bola tuni tabu tunu mide. Rangka kinta talanga no sa tabu lagi ko. Ayir na wakande so. Ndom danga na pinini na pininga na izula linga. E lautan nanganga na lilingan ay bina kasarang ako na wheelchair. Baru to tolongan on garabi. Yo kento siang. Baleta non to tikini mbula bakabanua ya. Me vuni taki na drenre na dala na ndina. Me to vuni atoko. Dona kamu nangalilai. Tu bere tiken dua. Lailai sartiko kento misan dua. Lebu. Kona kana bosa tambu. Dolong mantan dong kerongada. Na bini kakasi dona kakasi tikina. Nantambula. Na kami ni kuwa, kasala ko may buwana kalau, kau tu tan mumbula bakai witia. La ko may malata na kalau e kau tiko may ni kuwa, mumbula. Tuko na bango ko tisu, o bien bula sisingai. O betal nota kana na isisilingo may pevisaita. Na bosango na Bethsaida, e tolo na kene mbali mbali. Matai, the house of mercy. Na vanua e tiko kina, na lolama titombu ni kalo. Dua tale, the house of oil. Na pale ni waiwai. Na waiwai e tukuna tiko na ilumu. Kaya na kalo iwi aisea, na ilumu ngai na musulaka na iwa. Anointing breaks the yoke. Dua tale, wakatokai tiko, the house of olive tree. Olive tree na kau wakaturanga vira Israeli. Pai pevisaita satu kina, nona via wakaturanga taka non rambula na kalau, mera lako tene mena tobi mati, mera rambula. Tiko talangai ki ana waiwai, me musulaka na ivua, ni via matangali vesu kedenga. Tu talangai ki ana loloma tito the mercies of God. Ko kadiwa opati mio, Jesus, the son of David, have mercy on me. Ni kadiwa na mercy ao opati mio, kao tisu, lako me kevi ao. Na dhabo vina kata me udaka mawiko, me urai, receive your sight. Balata kadiwa koe, na loloma tito munikalo. Yo Kongo, na loloma, na wakaturanga, na waiwai, ratondokai mai lau, e koko tutunga. Au sangati ko mo pikta kana bi bosa, wakanandroka sa lako tikina. Ibil tek chiko teltal. Onge ronga desar, yes. Waka utu na ndora loma ni bonua. O tu dalatu. Watu sini wakilati na bosa. Yana turango kae bangam, bango kane voltam. Ni saraivi koe o tisu a Salomon. Senga ni lomani koe, baleta na nona loki loki. E lomani koe baleta ni sambalavu na nona ndavu. He was in that condition for a long time. Au sa siro tinga mai ubata taro tinga mai ubata taro tinga mai. Anu tis tinga. Tarongan tana ka India rumpi tanga no koibio na bosa ba India. I, o tena ten korong? Tonga bere. Baya, tonga bere. Piche. Mandir. Then left. Osa kila ya liu. Ntono bolo tujiga. Left. Osa tunggu. Iku talanga sa tunggu. Dona ngone mai bikito ndo kaka. Kila na kaka. Na thamana thana ndonga. Mavere. Kyo besa matiro batana kaka batana mavere, mavere. Kene mbale mbalengo. E tatala ngena mena. Dono ngone ira ndau kaka sena mavere. Na bitar tarawini taro, ana tatala ngene mena. Ngelang menongo taring ko entono bungon. Itu kai biota o ko itu mai bale. Lama tak tu atu tak itu. Ya kau tarang lama tak tu o ko elang tu. Ya mundur ndren. Ndren tak tu tak itu. Sabinaka. Tu sana baru tosa ningo ena eloka ni mata Jisu. Nona reido koe. Na kaya de tiko ikia. O ira kada na pasi pede isaita. Rasenga bandu ni kila na kaya de tu wana de rubongo. Koe na tanta boe na kabutigi sa pasta ko koe na ngone Sunday school. Sa pasta ko koe na thurbo mata bitokani se youth. Sa lelewena tu koe na men's ministry. Ya semberangani bawaji. Pada saat tulus ang bulka walu nembaki. Nana baka wili kana ibolo tambo ibola iki na naka era raida tu era tiga era done sisili mai pedi saita. Era wanda boriki na loki loki na wamalai. Gatukuni bango endabo tale tunga iga indo na tamata. Ambaki tulus ang bulka mani walu. Gai bola ina bola tambo a certain man lying there, 38 years of age. Now the word certain, something that cannot be described. Sirani wa madala tagirawa, na thava ma indabo tako tuikia. Koe rapa este koe tiki na tamata. Ni ke loki loki ke reke viti koe, na ngone awala tiki na noai. Ke matamoko ke rotumberi koe. Rani dhaka indona ka, ni kilai na kai toiwi koe tiko. Tukuni ngā sanda kutiki andona tamata toiwi mati. Tolu sanga bulu kawalo nembaki. Nona ngai lako no Jisu. Koe reido moko binanga saranga na dhaba na buni nona ndabo tikia. Ni sa reidi koe na turanga asalomana. Ni sambalabu na nona ndabo. O iko sega ni o kilai ko baka binaka. Endu e kilai ko dhake baka binaka koe tala iau tiko mana e kabiniko. Cancel take na lotu mai lokia. Lokia. Endona breakthrough vai tame rea tiki na ngongo. Sarkai baptiso nga na madao sauti, dua patanga ngona, bitu sanga bula tamata. Lawan baptiso. Rangkai lango manalo tur combine na Central East Division, e tolu menon rambasi. Na breakthrough ya rangkai tukuna. Kemuni menilai badabar na program ni lesson ini mata bubale. Na ngano sama stiki ni wana klo, au velu takatiko. Tonga bere, selokia. Tonga bere, selokia. Ngai vango ya logo na turanga, lago itonga bere, mbala te tiko iga indua, au sarede tiko na mbalabu ni nona ndrindri. Ningono mataka ukiri tikina na ivakatau me loki ya nusa tuko nawa, wasota ni turanga ni mbenga, wasota usana singa ni lago yani, e ngalu mbalabu tule turango. Ono nu mdesa dhabu na bisi tartar, onge kadiani, batawa, iya orongo tike muni tiko ngasi. Ni buso chao. E ngasa babaro sartunga ngona bunua. Au kai o utalang babaro tu. Duanga na lenga. Au sanga tiko ni lawa yo. Au sana baronga na bunua. Ibina kata na kalo mi ulako kina. Kila, you are somebody special this afternoon. Tana kalo e bakatu bandua takatiko na ula. Na kalo e baka nomondi takatu na bunua. Maleta ni kila koe na dhabo o lako dhurunga tiko. Lako ano Jisu ngai raivi koe. E ana kaya e tuku ni bolotam. Asa raivi koe ya. Na kalo e raivi ko rao ne kapita indai. Asa lomana. Na kalo e lomani ko tiko ni koa. Ni sandendena no nandabo. Wakavitia. Keni bolotam babalange raivi na kalo. That he was in that condition for a long time. Dona condition in raki senga ni tontonu. Senga ni vinaka, senga ni tontonu me tiki ni nombula. Sambala butiko mai. Koe tako stikina na turanga ni kwa. Ngai tarangi iko tiko o viambula sesengai. Do you wish to get well? Mana kakedo wish takatu. Vale, motoka, mbasi, wangavuka, millionaire, viva katorotaki. Na wish kevin gori. Ena lama ni wish ya. Mau tiki lama mona vinaka. Bola tena vikaka de tuyo na vuruvurungoka. Ena singra ni sulia na vinaka. Era sulia ngana kairo na sulia. Na ilawo sulia nga ko ya, may vakararo nganika. Kakeda na biutu mai. Enda lele sulu wala tale wana kalo. Ko ako tuno tisu. Do you wish to get well? Ba wish ta tu mona vinaka. Do tale kere mamando, do you really want to be well? Ba usatu sarangabi ko nangangan re titombu. Mona vinaka. Ana bata ubi ko na kabini singa indai. Gai imbinia moko e ruanga, ruanga na nono ulumbale ko e tolu sanga bulu kawalu kini nembaki. Sanga sakani tu e kau teo ni Sisili ni sangaile ni saya balati no ai. Ni sangaile ko tingakina do tal salio ya. Na matai mandangani saunitaro sanga sakani tu e kau teo ni Sisili. Kama ni nawakangu na bula itiko veitisu na singa ni tu e na dakababiko. It's a personal decision. Bagatagila, wase, rosangabul karua, tinikan dua kena tinikarua, kavango na kalawitsoni, ko evea tau tunga, ko savia vala dami, vala da tunga, ko evea alon tonu tunga, reida, sa tua tibia onaka, me usilia wana tamate andua. Senganengai vangarau ko na kame sulivi ko na kame nikwa, sa tikoti. Ivakana nona ivala vala, according to their deeds. Vadamanda na ivala vala, ni nomu via vinaka. Dona turanga ni lau o John School. Matangon tu talnolas. Tunga me tama boi wai. Lago mendona tabalena mai lepnoni. Loto sa minguna ngona watetiko. Lago tinu ngona ngona sa redo koni sa delibo to dona kaloko bina kabi tabalena. Sangai sangat ko kon dona fono non talnolasa. Ren fingiro me kina nona krena nona kaloko. Sa bobolenga taki bang dona ngona me samada. Kila kona kalongo sana tawan rusan singkiro bitartar san lago san musana tung amo keren. Ebang kanggo koy bitabalen tabali. Antora kana mata-matanin ra keren tanum kaloko. Bidalati. Bato ko me keren jacket, bato mata-matanan raki. Ngikire ko na kaloko. De rai rai avati ko ya na turbungo. Dotani tiko na ka engadreba, dotani tiko na ka e wakatusati. O koe ngandrewanti na vinaka. Ena kai wakatusa, mentua e kautiko e iwai. Keni kerua, ngai tukuna koe, asa sanga lako toko kina. Tolu sanga bulu kawalu nembaki. Ke kalau wakan tuan nembaki. Koe sambulu makau. O koe sama kai veteran talu tuan olomani, na isisi lima ipevisita. Ano talo no talo ngai songai durubo yan. Ano tono kana mada sauti inton matambo ko rai. Ambag sauti ruan lok lok rodidi. Nambag chini sauti rotole chini na wa malai abal ningan roto. Sa talo no talo to ko bir. Sangan ndio tarong iyo iko. Lulu ko to sam tarong ko iko. Kun reda na logo matan balete ke divele tiko na logo matan kela na divele abikito yani tuntun mi lolo tinga gai sa pulo mai na logo matan sanga sakanin tu e kauti au ni Sisili langau na ya balate kina wai yana condition ni logo ikase na criteria ni bula koanga e lako iwai nangau na ya balati kino. Kena melambale, sengen rebe na bibuke, tamate mesengai koi wai. Ya koi na tol senga bulu kawal nambaki, wina kato koya, mikebeti koi wai. Dona gasi ni bunoli usale ya dana tua kerea. Na tavioka, tikuna kuro kerea. Nambata na fridge kerea. Na suka tunggu matamu. Kerea. Soba ni lomana na kabri suka. Sana non rambula bayalo e batu ya. Na kake de meza kavira. Senga. Na kalau e tarutiko. O bien bula. Sisengai. Na kawini kuwa. Eu matataka mana kalau. Ko esa tiko na loma ni rarango. Mlata ko abu na songo ni kina rua tolu dabuta na dana. Ko esa tiko. Senga ni tiko ngame atenta ngame na program ngo. Sa kau tak kede tumoko na kake de sargan dengan reba tu. Senga talindo ebo. Na kake de dengan reba kau tu tiko moko ya. Ko e tiko kina na dana El Shaddai, the God who is more than enough. Sibi ta na kau ngan reba. E kau tu tiko mana kalo. Ne kawini kwa. Awa talo na taka tiko mai suba nungu taka stadi tiko na singa lebo noa. Ni doni talo talo mai New Zealand yang kirim mai. Ngona lima se ono se tina mbaki sauti. Italo ingas awa mokuti rendini. Gai sa police case. Sa waruti portek sartungan ngo. Atam mantang ame ungkiri talo rendini se mikrosota. Oke. Au cikini nandia. Osala kain. Ngiri berentini. Ntu ati tu kaman ko pasport. Au satu na tu ya me usala kain ni me ko mana pasport ngai bakasam tak. Au bos tinggo na lako New Zealand. Na ibu onto onto. Se tu ngasa tenggir nuku telefon. Do gir tu me berani se sembula kin ngone ngo male kono bore. Ngone ni nakalabo. Gasi. Torto lin lutti ko mai berani se. Hiyo, o male ngo, male, dola. No menambah ni account. Medawa. Mo bako tu menden nunggu tai ni ulango. Spasile seru nunggu nambah ni account. Sangan ni oti mangaruan na au, sembira tu nunggu pasport. Sanggir tel moko. Ni ni cek tamanta. Usaba kau tu ten. Ongkir lo kan ni banggo, uri. Tulus sang bulu kawal lundul. Ongkir ba, male. Ngona nunggu tai ni ndo nembaki se. Sangan tu ngana bula. Oh, male. Manila boleh bisa tu biku. Ibu biar kau tengah nunggu tai ni bulongo. Na tai deh maro itu amale. Orang keserang aku ya, na kalau melo malangi. Na ngau na usah tuku na kina. Wanita lu telah, usah lakukan. Untuk nggak warga me Wellington. Ono bukan di bangkok kalan tu bukan sumber Wellington. Buktaki. Kalau saya takut sebenarnya, malah tanda apa? Kau eraida, nada bongan dia. Na kau ngan reba ngai tatar sara koi beransi. Iku mana baku tunggu. Na kalau e connect ko tu na bibon dua tunggu ko. Balatangan na iwalingan ni leng. Tunggu na bangko bion ital tal ni sala ko ni Islandi. Isang kasi bosot ni singi bakat ni nung nung ibon tunggu. Gulaga. Kalau sabar rotak. O biatalo no atakatinga. Na kalau e reida tiko na kain dala ko rumah tiko. O biambula si sengai. Ke kela na kalau ni sengai ni ndona lenga tiko viko. O iko sini ola ko mai niko. E tambu wana kalau me bagayara rataka indua viko ya ke sengai ndona lenga. Balat sana baka tobo tobo kina na kalau. Sing ndona ba tobo tobo ya do tika neka bendinai. Ke o tiko ikena bimbongi. Se o tala tala se dava, na kalau e kau tiko mana e kawini kua. Len lotungo seng. Dona ka, o so tiao, o sa na tuku na mandanga. O se vio na turanga unta mitikia. O ti saranga o sa tiki o masu wana kalau. Tuku na vio na halo tamu. Due varongo tiki ni kua. Gore na yote tini buna usana rongo da nandele ni burumura. Ni ungai dabuta na bosea. Na lomo sa piktaka ni nomo na messenger. Ia ni toso na kalu na nomo mbula kata ki esa kaya. Kyo mai pakantik tanga vi koya. Iko mo sana lako matana ni ko. Tuku na bango ko esa kaya ni sa tuku na vi ko aisia. Tatau na matingor sa ko tiku sarani ko. Iko na matingan ni ko. Sa talong bula esa kaya. Ngai buka ko lalang. Ino nomo nugula ko bulit na matamu ni. Na long kuntin. Ni o bakayo. Mo tuku na buana kalau ni ko sa tiki mula ko matamu ni. Na kalau na ron toso tal nombula na kabedendai. Dona kana kena taranelongu. Ngonge mataini ngauna na basanga bulu bagdada na mbaki na nongu vuna u viva lau take wabu kita na burubura mengai tuku ne viao ndori tuku tuku bango na kalu sembera bondua tuku ne viao ngori sa tona tomata tuku iki e tu tin na message ngori yang masu na kalu mena sota vi ko rawa mbala tana takoso i Jerusalem ibo o singkila o matalutu da bolewena na kangau kila singene tiko bakadala kana kami ko au singin vola mai na ituku ngo. Na kalunga sambita bio na message. Kau sing dire tal nungi vola tamu meleta na revelation sana bita tinga mai bio na tura. Do special na kami ni kuah meleta na kalau satako serangan nambat ini mbulu-mbulu. Dona release tinga mai na misa mai ngone sing serangan di bakatawasi. Mai na tobi mai sana bikito mai tele vonoth. E baka buli bita tale mai na koro mai na buni sol mai tele korongo bola katuki korbo town. Onto tinga mauro tondo na motoka. Total ngana thoro buni na buni sol e tal ngana kondo na motoka. Ngero bidi muriti ko mai na taxi motiki ko na motoka ko onto tinga mai o baka buli. O tero tele bita tale. Rona bita man on reba batiki teman. Pas tangana taxi. Butung na si bita taxi. Donangan ni korbo lekanga roto bio kan tiga dotal nona bia pasina motokaya dona ges butu kana sibiti on driver ni taxi nona butu na sibiti sa sibiti tal tunga mo kolong misanan tua to head on seranga singa tal ndo hembula to mati nakaya moskina nindota nindina ngana kelo nakaya rongo kina nakelo ni bunia naka Rala ketika na misa na tobiar le tolai de orto kita na sista rasa lista lagi nanto na benua sista ni lotu Katolika. Rano malai vital tali sista tongelakan li baru tak na kakan ni bakatawase na bakatawase na bongini ko mata kasama tain singa. Atau na kalau siang sing dobi kemundo ena doba na mata ini singa kemundo na mundo singa ngani ko. Terangan na kalau na ngano binaka tamu tua me rongo kina na bos saya iyo biambula turanga. Ni taronga tiko ko ni kuah, obiambula sengai. Taroi ko ngona taba binaka tua turanga. Me ubaka yokin mataka sember mai. Nano sauti. Ka ko ndai ngani singini bola. Ndai singini bebe nakat. Obiambula sesengai. Ni ngai tosti ko na ibu naungo, ko e nona na message ya. Ko sa sing rongo tiko na ibu naungo. Na lo musabi suko tuan na turanga. You must have a quality decision this afternoon. Bito intona bakatulawa. Ena kami singa ndai. Na kalau e tala iyo saramai. E ni ko ka rodini. O sa lako ni vale. Na sotengo isang mandangan ni visao. Ngo sa mamata sa susu talengo ni. Malatanda o sa amberatiko. O vivi bakatiko mai intona message it's urgent. Tun randini tawa ena tona ke makakan. Kun taon mai. Kun langa takio. O sa vivi nga. O ngai mbito baka samantaka. Ni umbito tiko mai suba. Biti ko may suba wala ka na ruwa. O kilati ko na lutu, na tulo na kaloko. Singkayo tinga na tulo sa sirusong talit yung maiki. Pataw vivi bakati ko may na itukutuko. Na itukutuko nga ni mbula. Ko sing itukutuko ni bibare, na itukutuko mo ng mbula kaya. Ni kuwa, o sa nabakanti na taka, na namungarawi kalo. Sambalabuti ko may, na namubanggiting kito takatiko, na nanalo manimbay na kalo. Sambalabu tali tinga, na nomu bia sar-sar tunga, masarawa na nono sambula iso, katang may pedi sa ita, masa normal tubi ko, na lomani, o kati ko, Bethsaida means house of oil, house of olive tree, and the house of mercy. Yan na lomani puno ya tiki na, e lima na vale, 5 pochos, lima na bosabagi priu na kuris means favor, na kaki na mbiuki na lima, onongo ento lako kina na favor ni klo. Ngai tiko na sisiligo e na mata-mata saranga ni kornisipi. No na tarao ne mai na mata-mata mai Jerusalemi go na mata ini mata-mata. Na mata-mata ni kornisipi ko talanga ro baka tumbu yang ngana bete kar tara talanga bete. Ko yang ngana mata-mata e baka tambui. Lubuti talanga balate special na sipi na baka tambui sorbuana kalo. Satu na mata-mata ni kornisipi tiko na kuris na favor. Tuiki of Bethsaida, house of mercy, house of oil, and the house of olive tree. Kongo kay nanda butunga tursang kawal lembaki. Kasa sekatali mamalabu tako tisi makatiki patemio. Nada wabina katemio da kabibiko merai lako me kebiau. Kasa kasatuna tudake tormo de mo de kalako. Kane volta mabalang arise, take up your pallet and walk. The word arise, you have to change your mindset this afternoon. Change your thought pattern. Change your emotion. Pisau taka naka o baka sama taka tu kasi ka dibuke na nombula. Arise. Na dorobongo singa batalengo e Jisu. Ya wasudu loki loki. Si. Seberabonto indukila na dawa. Na lako koni tu kona tiko mengori. Kan katulu. Eu sempre respondo ni dola tanu que mode mode, não que mode mode nga dola tiu tu tulu se ko lembaki. O sempre experience ta bantu ngor na dola mode mode. Na mode mode ko dola tiu tu nga tu se ko lembaki. Sanga nga tu na talba ko be chisu. Na ngau na ngatu ko no chisu tu ta ke toro mode mode kalako. Sa duri seranga ko bibinga no mode mode. Gar kurumbu na farisi ni sa dola ten. Rangai kai bua. Eh, o deu iko. Motolai mothe mothe tikore sini badeng. O kasi nga tun terbango. Contol tin ka on ni sal marina kai buro. Seng kai bango. Koi ngai pakambula yau. E tuku na biau tu da ke teru mothe mothe kalako. Ni kuwa ona experience saka entona ka sembernio experience ta wandua. Ana ta kawana kalu no mumbula. E no mbokin indai. Do ba to kai tiko. O bula kor will profita. Do ba to kai tiko the prophet lead. The one who has been called to be God's spokesman. O mai ngusunga ni posini kaloni kwa. Na você quer do buta tingo e talati uma koe. Koe ngai mbiti biau. Pasarui kawai tago koe na numbula. Na loma ni korongo ka, o loma langi tau doko, yang ilois tau doko, hira kada na lai loma langi. Na loka ni matandra tau doko, e rawano na chumai. Ngai tona ka rantiva, rantiva ira. Mombita na bakatulo abinaka. To make a quality decision, a right decision. Ana karangan dia. Malata napa? Era via rekitiko. Mai loma langi. Seng ni reko loma langi nunggu vuna ungo. Reki nga loma langi ni santo nunu bakatulo wani kwa. Yani nga ono sa reki kino loma langi. Loma langi telenga nata kawin toneka. Mana experience tak. Ni bakatulo wan tunu. Kalau ina sulia telenga toneka kantun tunu. Na kawin disingan indai. Au sini laku mengo mo mai sureti ko mendoro mai lotu bata. O mai sureti ko tinga mombula. Mo tuntun. Au laku mentanga ne vida ni tuku tsabaro da bati ko na lesson ngo. Sene buna ngo na kabini ko. Na non do vakatula wadonu. O ira radonu makechisu. Wasa so vechisu ko takostu ko ne kabini ko. Ngara senga ni bina kata mera zlata. Na opportunity binaka. Au mai wase tiu virandini na singa bugululu. Singa lotu lebu. Na vida na bagi sauti amate ndo ngasi lebu nindo na mata lotu. Ratona evangelical covenant. Mai tal tal ngasi bunia na kau yala. Kima milau kede na ngasi lebu ni be mata lotu. Mai kima milai tala di kwa. O yau na singa au ambera ni so tala na kau da kawin office. O sa ngai lako ani sa sina itu tumba loma ni balutu. Lako mai balangi. Toni tal tal mai balangi merto mai da kawan lotu ni bimbulu. Au lako ani sa lako mai tu toni tal tal evangelical. Toni bang kasile ni muriau ngamai. Muri ko pantan sariliu. Entam tam sarangeliu sa entam chiganu entam tam. Au pasidake Ang kari toni tal tal lotu silen dami tal tu aikia. Ngau san dami kina nung kindam dami. Sabaru tiki buna lotu sangkai lotu tu tal mai. O mai kai wana tal tal lotu silengo. Ningol mai. Ni lain dami luya. Saru tai tal tal. Saru ningol mai. Ko chuka lain dami nung kindam dami. O lain dami nung kindam dami. Tiki buna lotu. Sabang ko kain tu biro toni tal tal ni evangelical. Inga sile ni alwinak. Dikun lako ikia. Kitu sa titi bang konton intam intam tolong muni minta bengali sangai. O santa mike tiku no lotu. Lako no lotu. Abita na mbaki sauti. O lako ni na tone bimbulu tone toto tone lin lotu ni all nations. Tone marama. Na tamana na watina lotu esele. Amate na marama ya. Ngai narubiana lewa ko na randin tal tal ngasi ni Sunday school. Kami ni nalin ni sintina klan maramgo. Sama nala ko na vital no anton mele imbulu i ra turangan ni ra na watina. Sala ko tikona walubu sama ni sing la rawa. Batu sarna volo kira. La tal bango ina bitile bungeli la ko na sau. Tiko ikan rotokor. Man tukuni membulu bugil lulu sianga. Lo tilem sangga mata bugil lulu ngela matal tal ngasi ni Sunday school kira ko yang kasih lebu. Reni le ita kabana bimbulu. Ita kibi. Ita kana bulu tu manasol. Mo isa ton bulu tu esele. Salah ko yang gue lakukan sarto tapa ke obita ni tal tal. Gasi tan retu balele na kang tawa. Tukuni sana sinkron ni na baita. Santo du. Ya tawa nga. Anton benga bikin tu sana bosana buni lot. Sa ko isar nganguri. Kuni la kata ko dia bunau, kang bimbi ona usaha rotan bula. Tulukan tuli lotu. Nunggu la serangan matani bolo tu, na tal tal ngako amai banta beri ko iluya. Sa review mai. Abang tentu serang mai ngatur ko. Mbula saka ngasih. Mbul mbul tal tal. Ni sabuna unikua galin nunggu ngani mbul mbul. O sabang ko bi randini. Isa antono magi kontono opportunity mo da kabinaka. Entono kabinaka itikulu baru takana kalo. Dono open door. Aku sing kila na saban le yado ina sole. No na lesi mani tal tal ko tal tal tukun tamata no bisa sali sina sole. Bangko ko ko biao. Ngon kero sadur kini bolotu. Se obando ni ngula daba. Na kau ni lakabio. Na daba. Kalau ni le imbute ono meninta minta ninggalin tapi tali mure. Di sasara enton ka. Tanta me kau linta tungan ni guliu, unta bitu me mureu. Taka me toru baitabi. Sianga embimbi biao balatan ni kau itakiau. Usarunga tang retangan ni sangol mai. Usabangoka na kalau ya kalau ni opportunity. Ngaintona kaya bakaroto ko atu no ko making the most of every opportunity. This is an opportunity for you to grab this afternoon, to grab the message of healing, the message of breakthrough. Na kalau italeo tiko maniko. This is an opportunity for you. Dona kau la rumah, gonna an opportunity. Dona mate sabaroyado, gonna an opportunity nimbula. Dona kau la rumah tiko na mate wale, gonna an opportunity. Obiambula sisengai. Wato tiko biko na kaminiko. Au sing lao mengo mo mai barriko. Mala tanong ki bola tamu sing ni bola ni bi barri. Ai bola ngani bola the book of life. Tukuna tiko mango ko tebi tini saba mati ko liad ni sing ni recruit. Basura kana ngusin be ngusin leyone. Wakai ko sau langai dala. Lawa kita ko sol me ba mati am dona kai Filistia kai ba mati ko ruan rau. Tarang ko matanggal tama tama ko kai ka ko ya. Our God is a God of breakthrough. Dona breakthrough na kamani ko na klo. Na bata na no bakatulwa. Biambula sisingai. So ningai ronga dana itu ame o sikune la ko mai. La la no mai mati. Seng ko singkalo ni mati. Ona senga ni mati ke o bakatulwa na boy ni ko. Ke sanga ni ko na yotu tin no msongo ni bakalotu. O senga ni kesta ki ko na kalunga tlayo mai. Rani unampanan tak mai ke. Au sarani ronga dana ndo menitangi. Di sana ketubu ini. Ini bosotio. Au talno takatiko birame mau minikua. Ni wale tumber na turanga na lubenra na turanga na tuilau. Ratu finau mara. Le tumberi retiko. Balawo na ni robi tumberi wi wasi sakau ko na toka na ni robi wasi tanga na bosi nikelo sakau ko ratu. Kimni muni sanang male lotu. Ndum tal. O sabia terong maka usap tingani ngono ta mintor salo kin bulut. Oke sing tamu ngono sale lotu. O teo sabar duru sare katu mo ngai bukital ratu. Dua tiga na kerker. Na ta tal tal. Na bolutu lewena. Sing do bain tamin tambi. Ayo mendanga sing do nungin tamin tambi. Dui lawanga na punan tambi kina. Bulato sangatiko mo babuli diran lin lotu. Me veder ndondoanga na kalo. Ko nga menona tiko na lang lang. Kyo ni sanang wala ni mataka. Ni usote ni sing dono ni dam dami. Ore dano matandra ni sabia dotani. Singatalan kay dono bosa usapa nanda kumayaw. Singatalan ni kirusota na mataka. Kirusing sota talitiko. Kartulongan ni biyo naturangan ni lakama. Kero ni nilis ko batala naturanga. Baleta. Sabia tubi mati na non roba kasama. Sianga. Because a second sa talata na opportunity. Santono magi ko na opportunity me sa lako buana kalau ngai bimbi wa na position. Wakayango. Ona senga tali ngai lebisiko. Meleta ko sa second bi thingoma na kai bina katana kalau. Sarmati relenga na turanga. Nember relenga sa bantom bolsar. Singin tu durani vale. Sambiungan bango sanggalit. Barongan ano nakatu memerani tingeni kina na bileti bione kena kakana. Sa watu ya medha ramati. Obia katiko nakalo ni opportunity. Sambito konto na opportunity. Grab tang bato iko batikiao ndaru kabuli. Ndaru kubuni soso. Ndaru pakai yale ala. Ndona singa ndaru na tigivu. Ndaru na ndona ndaru na dava. Ndaru na utolu tikina indua kina rua. Santu ibanga una na kakedenga. Zaka na ruku imata ni singa. Tiko na ngaona ni sudu. Atiko talanga na ngaona ni mati. Mana ngaona ni sudu kena mati. E tiko na opportunity ya barau taka na klo. Wa grab taka merono marau taka na mbuleke. Kena mbula samber mai. Kaina turanga vei. Wana turubuya. Viembula sisingai. Sabaru dhapo ni vuna ungo. Sanga ni vola inaedhana na turango me wakataki patimio. Wakataki la serusa. E vola inaedhana kena kaitha kavu na klo. Kongo seng. A certain man. Duanga na tamata e singini kili rautu la dhawa e laku di Roma. Sanga meka ni una kila na edha mwending dai. O sanga talani kila na matalotu dhawa lewena. O sanga talani kila na dhawa laku di Roma tiko. Indu e kila iko baka pinaka kalele na muni kila iko baka tekiko. Ko e tiko na e kabini kwa. Nanga na laka ni kina e Jericho Jisu. Ento na turanga butunia o sakiusa. Tukuni ni okoya na non ramboso na ndau kumu na na ibaka dhawa dhawa. Ka waka tika i witingo ko sakiusa. Koe na CEO ni Inland Revenue. Na poste atiki na kai turanga butuni au. Ngai biara vichisu se bagai bioto chisu. O koran revichisu nganan tona kiapea. Gatukuna na tamatalaga kale kambo konto na bunilo. Senga na bunilo na kambo ida ke marata na poste ti wasino na katoko me revisombo. Ga avene rukundi bunilo lo ya chisu ngai kadibiko. Sakausa. E kurombo sakausa ni sember mendan rusota. Sakila na lano chisu. No na kila iko vina kana turanga ko kau tiko mai ana rukuni buni lolo o kambo toki no kuri. Ngai vango ko chisu ke uso mai. Ona tiko no mubale ndenda. O baka vini vina ka buana klo. Ngai vango na ibol tambu. Asa kebu kusara oso mai. Ko sakiusa. Nana vale sangai tuko no ko e boseti o turanga. Na kau do da kaba birango kausa na basukali subira. Kau chisu sangai yado mbula na lomani vale ngo. Do you wish to get well? O bembola sisangai tuto sumana worship team. Si tiko mai vale. Na kavini ko na no me kavi. Na lo musaya vala tuki na naklu. Kau kaya ela so tal tal kun lo mai. Na oti na lotu ngo ngai redo di ela su. Au sembera pakantu ni bakala suya. Na kai vosa kina via una turanga. Paro tiko mena langa indona seri. Au le suba telenga. Kalau untuk loloma. Pada tini kilati ko na kain talaku di rumah. Ya kau teti mo ko na kamen tana stapa men tana pinaka kina. Ena ka bini singa nai. O biambula sesenga bi kamani na borong mai balang. Goni singa ni bunau nga me bale tirtu. Itonga beri. Sembale tinanronga. Bale tena borong tiko mena ka bini ko. Kalau singa ni kalonto baka tobo-tobo. Singa tananga ni kalonto baka dalka. Kalau ena sotabiko ena ka bini singa nai. Balata indo na kau lako duru mantina tiko. Da tariko tiko na COVID-19. Sendo ambe kanan ren matu bala ola duru matiko. Kambe ka yado tiko na loma ni bono no madaka. Na kena isau nga ko tarongo chisu ya obiembule singai. Do you wish to get well? Do you really want to be well? The decision is yours this afternoon. Sing bata wana kalo, sing bata viau, o maindo mga ni kalo ni kwa. Kalo na sotabi ko ni kwa. O vuna utiko nandona lotu, ongai tuko nandona marama tiko mai Amerika kansa ni sudu. Watu tu sanga mana bunongor na kalo na bakamuliko. O te vida na madao sangir mana marama ya. Ya li bondo na kansa ni sudu. Wala na kalo ni biasa na kirenga. Ngo sanga ni tuku tuku iki. Na tukutuku ngana vanua koe varorongo vakatarana kalau ka vakaiarata i koe mai me varorongo ke varorongo mai na nomu telefoni sia na Facebook na kalau e vina kata mambula e na kavini ko vikanta na kavini singa indai au kela ni nda via mbula tuthoko singa nindo e via mati na kalau talanga i singa ni vina kata mo mati la to kai tuna koya tso ni tini tini au sala ko me meron mbula mbula e rawa le usara saridi ko na turanga a Solomana ni santenti no na taru via toronga vi kongo ndrendre au duru mati ko mai ona mbadi via duru matala ni kaona ni singa na ka walu ni singa ni mataka se na kaola duru matu mana mbagi sauti na mbadi via duru matala ronundo lu rosang vulkan dua kame anduri kena loki loki me pedi saita ko ara nutu na bango kame wa vakaio vakatotolo kinandoma ni turanga ka sanga ni tolu sanga vulka walu ne baki kia matenga ne mbaki au sa dola tarotal nuku matmathi ndau sanga ni tale itaka na kelu me tu vakantende weekend indo na ndrendre belata na kai lako mai kino koe nda rawata na mula nda rawata na vinaka tiku wana i walintini ni non telenga tiku wana i sauni non vakatataro tiku vikoe na menda waini mati tiku kedu wana kelu tuna vango ndo koto mai vikoe na nomdo lomo do kenga ni santa una numi ke mundo koe ke mundo vakando sawa dola tani dol dol mimbi ndo lako mai via au na vakatingi ke mundo vakatangaro vikoe na nomdo ivua ni sararo no ni vua mama no ni dol dola ndo no kuneke na vakatingi ne lo mundo au kila ni kelu e kautiko mai na ka ni singa nai pita nang giring-giring tai sanggiri tai no taltala ni setiko mai suwa ngasi ono warake manene service station santono au setiko ni ko suwa ngoi titi mai mai the service station sin rai taltal au mai tono hanggiri termo tal ngasi misalian kita samur tigan tono marama no wawa mai na fijian sulevi kon tono ki longa mai ki asing toa longa mai giri mai bi meme tuka vena ngoni sal ni korongure menen roma inga holok mai sabak tatare tingo mai au thivi vakatiko mai into a message it's urgent au sakani via tao malatau kila ke ona sakani mai vuna oni kua e na tarongi via ona no munra ke ona yali na buta na wura ni kua no munra na tarongi via turanga ke ngai kadivi ko ai usa kadivi ko ai tiganta indai no nan rasa na sing na tarongi via waktu satu kuna bang tentu nua no ni ngan revi ko ana ka betindai waktu kuna mas ni lebih tina kalau na kami ni kuah na kami ni kuah na kami ni viva mulai kami ni besreki na wale wana nonra waktu lawa ni bukira perkila nambula na binaka na tau ko etiko viki manina kalau au sabak rusa na yalo ni via wakati tingga au bak rusa turang na yalo ni tukuna mengai mataka sewawa manta me rusa ambutira ke manina kelunga ni sekotingo na wale turanga sanganin dua ena mati rambula ke te ke manina ka bindai maso na baka binaka na tamu ni Yesu Kristo na ibaka bulan tinan daw lolo mantuontonga amen au na nunggu besurete sanganin tong balau ena ruangan na minit iko sangani kele ko ko tuya sam ko talanga tuya sam sangani kele ko iko sakila na daw sa vos kinelo mo na turanga na kabenda indai o sangani sureti ko mendor mai lotu bata o sureti ko ngamombula o sakai o tiko kai la sone tal tal kun lau mai na otsi ngana lotungo ona ngai rei do thialasu langan toni sero worship team mana mata mo anak kalau ni otsi nambulongo Vena vanona tavakin. Lako mai vei Jisu. Sanga ni o lako mai viau. Digi digi rawa. Bala tiko na elo lo mai. Katu masandolo tu. Guru mambula. Ngauna leka leka. Ai sulunga o tokaro tiko lo mai. Donga imbera. La koma iwe Jisu. Na kalau elo maniko. Onova watukina la komai. Auri Jisu meno muturanga. Meno muturanga emuisa. Kesaya bala tiko na elo la komai na wakang. Na kalau elo maniko. La komai vai Jisu ene kamne. Rona maraman roba ronga tiga nambong ini kuah tapi kemerotu na tumbenin ra matini suka dona turangan tau tingwada dona turangan lenga tiga nanturuna ronga tiga mai vale na kaventa indai laga mai Jisu no matinguri anaroni kau tiga ini bulu-bulu laga mai Jisu ene kavini kuah tolu na backslide do ronga tiga nambong ini kuah sa teratu ne lomundo na turanga. Sa waka u kua teki ko tinga. Senga no iko e bitu e sa vondo tale tungori. Na kalau e bina kata motukuni viko no mumbonge nambonge ni singa dai dai. Buda vida ni barro tiga ne kabini kua. Sa ayali tu na matai ni nomor loloma buana kalau. Dota ni nabuno sa vango le iko tikina na buni da. Na tukuna viko montonu tu na loma nimbai mona loloma kau na matikina. Langa talanga banto na serengo usana bi masulaki. Ke hoti na lotungo nge olako mai via mo masulaki ko na kalau usana seka ni takalaka. Malata tuno Paula ni usa seka ni mantuata kana tuku-tuku kai Jisu ni sai koengo na kau ko ni kalau merabo muleki na rasa momot. Ni o mantua ona seka ni ore na kau ko ni kalau. Lako mai. Au sureti ko ve Jisu. Naka Jisu. Laka laka nambula na weka. Soli korawa. Sana siya tali nila ento na sere. Sila nga vi ko nangonongo mo baka tulawakina. Siya tali ngailangan to na sere. Kasi ko ngor na no mo baka tulawa. Nakalo na baka roko-roko taka na baka tulawang kore. Yemi tuko na nga viko. Sana siya ni natarong ibiyaw na numra. Kalau sambi te viko na ngauna opportunity mo na baka tulawakina. Gor sa ko ngor no munting-tingi. Anting kita ka o ciutasa me mati. Anting kita katalang o yakani me mati. Bika menino kangko ni salah romene kapitindai. Kalau na marren no menimbula. Kalau na bakal ngata no menimbula. Semata lutu tabu ni lewena. Te worko sangati ko me baka matiko. Ano mudabu kalau menggoka. Kalau sesungat terkatu meni mati. Sanantala babi ko nakatu menimbula. O abakilandina. Nino mo na itugo-tugo na kabenta indai. Nikuha mo nino ambiu-mbiu na kabe nikuha. Wasaba kandina takan nomu bio kandi mate kena kalau. Weke muni kita nua kangku nitiko neka bendindai. Waro mendana masuni baka tutusa iko mate kiau. Endaru tamate i bala bala da. Roma tolu rosa bulga tolu i bala bala da na tamata kedenga. E antaru ilikina. Sengan indaru ya dawra na kai roko bikina na kalau. Na i bala bala da i tolu na kai taka mate baka tabuka taka nomu bio kandi mate kena kalau. Ai se alim sa bulga diwan dua kena rua. Se in lakan lakan lingan i kalau mento ini biba mulai sembimbin andalingan. Pero ngata nanta masu nomu i bala bala da ngai tau si kem to mai biau. Keni kerona i bala bala da o ya likina mana mate ni kalau. Ni o ya li sigra na bukai. Apu ko gendua tin ketolu. Sama-sama mate ni kalau. Siangan ni reda raw na i bala bala da. Ko e bakan to mambulan tondo na kena ketolu Roma ono. Rosa bulu ketolu iso ni bala bala da na mati. Soli-soli wala ngani kalau na bula tau mundo. Ngula da na mati. Na kalau na baka mulai ko na ikaw ni ko. Ena nongo talanga na bula tau mundo. Daru na basu ni baka tutusa. Italtala untuk baka tutusa na besing sing do na bisau. Balati ko baka tutus tunga man ngusum. Roma tini tingin etini tu na bangon sa batu sama ngusum. Bakan tinata mana bunia lo mania tu da ketela mana mati cisu. Ona baka mulai bomo todo. Ke otikom biaka mai vale. Sangani rano Allah ko mai. Na kalau ni biasa na kita ngai ko rano masu mai kiri. Maka kuno baka dal kata kin nong bulan nang bongin indai. Daru batu tu sebata mulai tin daru tengah tebal bola bomo todo. Baka murmureo nang kani masungko mana bunia lomo. Turanga cisu. Au bakan dinan dinatakan ni utamata i bala bala da. Au rongoda na nomo ni bosa. Au kila turanga ni bosa biau. E nambonga ni kua. Au sama i krea na nomo ni bibosuti. Ni bosota kede nongo malu malumu. Ni mbokoda na nongo i bala bala da. Au sa baka tula wataka ni kua turanga. Me usana murike muni. Ni liu turanga. Au sana baka ya dhora kede. Na nongo ni lawa. Binaka baka lebu turanga. Nomo ni sarunga nongo masu. Au sa marau. Ni sambokodi kede nongo dala. Sabolai na dhango na ibola ni mbula. Au sarani kadhi apa temangu. Sana baka mbalabu taki nongo mbula. Ena buku ni lebia muni o tisu. Sana nongo kina na mbula tau mundu. Kia muni na nongo turanga. Nongo ibaka mbula ndina. Ndaulala manduanduanga. Emeni. Turanga resanga ni lako mai biau. Era lako mai beki muni. Era lako mai ni rakilani oni bosa beki mami. Ki mami bakantina ndina taka. Ni ki mami ngandre bantina nambula. Baira na tawi mate turanga. Oni na bakambula ira ena mbonga ndai. Baira na sama i malu malumu. Oni na baka ukua takira. Oira na tudala. Oni sana baka tuntonu takira. Turanga me tiki buenda indai. Oni sana tamanra era salubia muni. Oni sana nonra kalau era sa sipi ni nomo ni loma ni bai. Turanga nera na tangiani oni na kaya sayongo. Ne mami kalau sana nomo ni nonra ivalu. Sa nonra nomo ni nganga. Ni dolata nonra idola dola. Sa nonra nomo ni bakatingu. Bina vale nomo ni rongata ne mami masu. Ke mami masu tika na baka binibinaka na damo ni Jesu Kristo. Na ibakang bulan tinan daw loloma antuontonga. Amen. Lapit na lingam ko tabi mati. Tabi mati. Tos ramay na matay ni atu iliw. Tos may liw. Kaya nga di tabi mati. Ndo tala na kaungan reba. Puno man tayo. Pero na masulangin tabi mati. Puno da mundur kina. Kaya ndo tala na kaungan reba. Ngan reba na bibakal ng tatagin iklo. Ngan reba na binaka ni matabu balo. Ngan reba na dhaka binaka. Ngan reba may nabuli may labiti ko taga naklo. Siya ngan reba. Mo promote ki ko sa dhaka tiko. Tapos nga ngan reba. Lapit tayo kanilinga mo yung matao. Lapit kanilinga mo matao. Darubaru masu. Turanga era sengan nila ko may biyaw, era lako may bigya mo ni. Era lako may ganon ranganganre, so era lako duruma tiko nan renre ni mbula bakay labo, kaya mo ni akay bi malakay, ni waktu pala yung matao na reta nunan tolabo na katumba. Tubi kaya mo ni nakatumba ni bibakal mataki. Ni akay bi akay ni nomo ni nasliba, ni nomo ni nakola. Kaya mo ni ako tama na soli ni pita man ang usunika. Ni bakal matatagira bakay labo. Pero ni deon nomo ni bibakal matatagira. Pero na stawati ko nan renre ni matabu bale. Kaya mo ni nakalunto bibakan dua batataki. Wando batatakira. Irana tama, tina kay irana ngone. Pero may binakati na dua bata. Pero ni akaturanga. Na puno itikina ng dua bata na bilomani. Uni nantaw bakarota na bibakal matataki menron rikya. Sorangan reba na motoka. Sorangan reba turanga na binakan ni non rambula na ititay. Na bibakator na kitaki. Sora binakata na promotion. Na puno ni dakadaka. Sora binakata na buli binaka merabakroy. Sa kena masu yung inday. Au sa matataki rabi kaya mani, oni na sotabi raturanga. Kima miala takabi kaya mani turanga. Nangau nera sana sotabi kina. Ena baka dhiri-dhiringa na muni tangu tu baka na kas murira tu mai. Baka rusana taka ni mutu biutira na kau ni ada Jisu. Turanga sar do wele taka tunon rambula ba yalo. Sar do bang gitu taka non rambula ni bekele ke mani. Baka ruseke na yalo dalo ya. Mer nembula en nembula ko ni akai wana maramani Samaria. Wir ke rabia lotu beka mani. Mer lotu baka yalo ka baka intina. Namuni non ribalu sa non namuni nganga. Mai masyo na baka binibinaka. Ina namuni Jisu Kristo na baka mbulan tinan dalo lama ndondonga. Amen. Kemani na tuwi mate ni tosu mai liu. Kemani na sa masulaki otia. Rato tingor nantoni pingrabi boleh kata na damuni. Na kini kena boleh na damu. Kaya baka welo iko kito me kito na masulaki iko tingma. Kena karua. E tigo na lesyo ni mona le tumberikina. E kau kau ka pinaka kinombolo balo. Tuwi mate doko na petelingam. Dolo mani tal tal ngasi ni tal tal dolo mai. Damai masubati kerto ngo. Tosar mai liu ni tos mai liu. Tos mai liu. Tos mai liu. Aku ni laku kesingin boleh na damu. Toko mendangai keri, merto boleh ada raun nantoni pingravi. Nagai tukini bikin meni na daba na dakin na buli bol tambu. Sabinak, beturlinga, turlinga tumat. Bana mata buana kalau tutus mental tal do tambah kira bahkan bau tanah kalau ni nabi bang mulai kalau nabi bang mulai mas turang ngaresengan ni lako mai biawar lako mai beke meni na suli turangan dua isanin ruas a kadibina tadina do totolo tikono na ibeng kalau do bimbulin do bang mulai bulia binakatale na uto na ibi na yati na tabu imbodo dono muni.